Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfir. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng-sellekkung ke hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkuruketta lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Pada engka siki napoto pole ri amate biccuta, nato pada engka si sipulu-pulu ri lalenna iya onrong malebbie na mabbarakkae. Tentuna memang parelluki makkalitutu, tu sukkuru maraja, nasaba engka mopi Puang Allah Ta'ala potoki, nasaba engka nengka siddi wettu matu, narapini nappasa paccappurengngi, iya tongenna tu yaseng amateng asli. Makanya le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam melalui pangulutta Umar bin Khattab, appasa-pasangi lao ri pada idi maneng makkada, "Mutu qabla an tamutu." Ate memenni je ri munri de napa natu mate. Matikan dirimu sebelum engkau mati. Ero pasanna pangulutta Umar bin Khattab. Aga bettuangenna sininna tama-tama lebbiku, ternyata iyaro yasengnge amatengeng, engka amatengeng yang bukan sebenarnya, engka to amatengeng yang sebenarnya. Kalau kematian sebenarnya, amate tungeng-tungengnge, kita sudah tidak ada lagi sarana atau koneksi untuk menjangkau dunia ini. Sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza matal insan," engka to makkada, "Iza mata ibnu Adam, inqata amaluhu." Iyako matei siddi rupa tau, iyako matei anak appona Adam, majeppu mappettuni tu potensi dia untuk beramal. Jadi, iyatu tau lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de nagaga potensinna, de nagaga kemampuanna untuk makkamala, de nanulle lisue massempajang, de nanulle lisue massekke, de nanulle lisue massedekka. Tidak bisa lagi menjangkau dunia ini. Aga bettuangenna iro, mutu qabla an tamutu. Kadang ri gurutta tau panritae, ini ada kaitannya dengan surah As-Sajadah. Iya engkae tuli nabaca imatta yako subuh Juma. Ko seri munrina Puang Allah Ta'ala matti, engkanitu tau engkae kurang amala decenna pada massesse kali ri Puang Allah Ta'ala, aga napoada makkadai, "Rabbana absarna." E Puang, lawitani Puang. "Wa sami'na," anrengnge tu pawangkalingani Puang, "farji'na na'mal salihan." E Puang, palisuka pemeppa meloka makkamala saleh. Artinya apa? Ko seri munrina Puang Allah Ta'ala matti, orang akan menyesal. Engka tu tauwe massesse kali matti. Tetapi aga jawabanna Puang Allah Ta'ala? Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Fazuku bima nasitum liqa'a yaumikum haza." Sikira-kira, dena nacoco tau matewe ipalisu pemeng. Dena gaga lalenna tau matewe ipalisu pemeng, attunru-tunruini totom. Ya, tunru-tunrui mani tutup. Jadi, okko seri munrina Puang Allah Ta'ala, orang akan menyesal di saat penyesalan itu sudah tidak berarti lagi. Makanya, bettuangenna, mutu qabla an tamutu. Assesse kale memenni ri munri engkana mopa yaseng assesse kale, nasaba okko seri munrina Puang Allah Ta'ala, orang akan menyesal, tetapi penyesalan itu sudah tidak berarti lagi. Okko linoewe engka mopa lala tu massesse kale, pole ri siaga eganna atassalang, pole ri siaga eganna dosa-dosa, nasaba engka mopa wettu nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Itulah maksud mutu qabla an tamutu. Sininna tama-tama lebbi kumaneng rengnge sessalekku engkae hadir. Salawa enrengnge topa mappassalama rikiringengngi massa lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nabi engka simata mancaji akkacioreng lao ri pada idi maneng. Mammagi-magi nasaba engkata makkacio ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mancaji wi saba nassabari nailolongeng agaga ipurennui esso wenni. Iyanaritu ipurennui salama ri lino, makkotoparo ipurennu tui salama ri manu akhirana Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi sitongeng-tongenna bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, engkaki hadir dalam pengajian hari ini, sikira-kira engka dua aga-aga parellu iliseri. Iya, engka aga-aga parellu iliseri ri lalenna watakkaleta. Na tu hadere mattuntu paddissengeng, tu hadere mappengajian pada hari ini. Yang pertama, iliseriwi pikkiri'e. Yang kedua, kita tata hati ini, iliseri ti atie. Iyaro duae parellu ladde. Iyaro pikkiri'e, iliseri pikkiri'e, sikira-kira assele'na iyanaritu amaccangeng. Tapi tidak cukup sampai di situ. Parellu tu iliseri atie, nasaba assele'na atie iyanaritu pangkaukeng madeceng. Makanya, ini dua hal yang tidak terpisahkan. De nawedding ipaleppo iye dua aga-aga, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Iyanaritu amaccangeng, makkotoparo ampe kedo tuju, ampe kedo kessing. Iya. Nasaba biasa engka tau yakko tujumi bawang ampe kedona, tujumi bawang naseng alena, na de namacca, iyana biasa naistilahkan tauwe, Bu e, makkada tau mappakere-kere. Tau tuju naseng alena tapi kurang-kurang acca. Kurang-kurang accana. Sehingga biasa sampaikan makkada, yakko engka tau makko biasa itanai, makkada pole tegaki, nakkada jawabanna pole monria. Teko me yolo, maka tenreko melo mekala yolo. Ere cocok ye, tuju ye naseng alena. Tetapi mappakere-kere tau mappakkoe. Iya, mappakere-kere. Tau tuju, tetapi makurang-kurang acca, jadi bisa saja mappakere-kereng ri seseta. Makkotoparo paimeng, yakko engka tau macca ladde na makurang tuju, macca ladde na makurang makessing ampe kedona, inilah yang biasa merusak sininna tau mata malebbiku. Iyana makkasurang. Yakko engka tau macca ladde na makurang tuju ampe kedona, inilah yang biasa merusak. Termasuk berpotensi merusak negara kita, berpotensi merusak kampung kita. Jadi negara kita ini bisa rusak bukan karena orang bodoh, tetapi negara kita ini bisa rusak karena orang pintar yang tidak benar. Jadi sininna tau-tau malebbiku parellu iye duae, amaccangeng sibawa ampe kedo tuju. Ye, sikira-kira iyanaro melo yala, engkaki mappengajian, weddikki jaji tattamba-tamba ceddi amaccangetta, kepintaran itu kita bertambah, namo maniha cedde, kemudian engka to wedding iliseri atie, sarekkoammengngi weddingngi menghasilkan akhlak yang baik, menghasilkan ampe kedo madeceng, nasaba magai sitongeng-tongenna, iyamitu ati mapaccitta nita Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyamitu ati makessitta, ati mapaccitta narekeng Puang Allah Ta'ala. Itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Majeppuna Puang Allah Ta'ala tu pale, Bu. De narekengngi, de nitai tu Puang Allah Ta'ala kessinna tappata, kessinna pisitta, kessinna gambarata, kessinna penampilatta. Wa amwalikum, makkotoparo pemeng siaga egana waramparatta, de narekeng Puang Allah Ta'ala iyaro. Kega pale narekeng Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Iyami tu narekengngi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu kessinna atitta. Atitta narekeng Puang Allah Ta'ala, atitta nanilai Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, a'malikum, iyanaritu amal-amalatta. Iya, jadi iyaro dua rupa narekeng Puang Allah Ta'ala, atitta, makkotoparo yang kedua, iyanaritu amal-amalatta. Makanya inilah yang harus kita perbaiki. Tapi de namarigaga, makessing sako makanja penampilan, makessing sako tu cantik-cantik, tu magaretta-retta, makessing-kessing pakai, makessing sa. Iya, makanja. Tetapi yang pokok adalah bagaimana kita pecantik-cantiki atie, pegaretta-rettaki atie, sarekkoammeng mappangkaukeng makessing. Iya. Jadi, iyatu narekeng Puang Allah Ta'ala atitta sibawa amala-amalatta. Na iyatonaro sininna tau-tau malebbiku, sikira-kira melalui pada kesempatan ini sedikit kami membahas masalah ini. Atitta sibawa amala-amala madecetta. Jadi, iyatu ko tu mabbicara ati sininna tama-tama lebbiku, masahoro salah siddi hadesa na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu Puang Allah Ta'ala napakkedallekeng siddi daging sitekke, sitekke daging. Uppanna-uppanna namakessing iye daging sitekke, makessing maneng lanro alewe. Uppanna-uppanna maja iye daging sitekke, maja maneng lanro alewe. Tega naseng Nabitta, naritu atitta. Begitu pentingnya yang perang hati ini. Begitu pentingnya. Makanya sininna tama-tama lebbiku, kita jangan merusak hati kita dengan sesuatu hal yang remeh-temeh, dengan sesuatu hal yang rendah. Iya. Tapakkassa iya atitta sarekkuammengngi tuli mattuju, tuli mapaccing ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Jadi, ada beberapa sifat, engka beberapa sifat weddingngi solangiwi iya atiwe. Iya, weddingngi lunturkan kebersihan daripada hati ini. Itu narampe Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, naseng Puang Allah Ta'ala sifat iyanaritu su'zon. Iya. Iya, berburuk sangka. Dalam surah Al-Hujurat ayat 12, narampe Puang Allah Ta'ala, bahkan natampakki di tau mateppe'e Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna tau mateppe'e. "Ijtanibu katsiran minazzanni. Inna ba'dazzanni ism." Nilorongi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Welaiwi iyatu sifat prasangka buruk yang bisa mendatangkan dosa, karena sebagian prasangka itu adalah dosa." Iya, iyaro naelorangi Puang Allah Ta'ala welai. Iyanaritu prasangka buruk. Iya, ko ipabbasogi Ogi, Bu, makkedaki prasangka buruk berarti mappasikapang. Iya, to napoji mappasikapangnge. Iya, aga-aga depa na manessa maderri napannessani. Iya. Aga-aga depa maderri napannessani. Bahkan makkeda malebbi Nabi, "Akzabul hadis," iyaro mappasikapangnge, biasa ladde sanre ko ballewe. Iya, megangi ballewe itu. Iya ko engka na ada-ada makkeda makkui kapangnge, iya, konitu biasa mega balle. Iya, sanre ko balle, monripi ko de naballe tu. Iya. Monripi ko de naballe, iya ko engka tau pojiwi mabbicara kapang-kapangngi, biasanna balle cappa'na itu. Iya, jadi nattengi na Puang Allah Ta'ala, ibolai iyaro sipa'e, sipa' mappasikapangngi, berburuk sangka kepada sesama kita. Itu bisa mengotori hati kita. Iya. Narontoki ero atitta, iya ko ibolai iyaro sipa' mappasikapangngi. Kemudian yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tajassasu, wala yaghtab ba'dukum ba'da." Wala tajassasu. Inilah yang paling penting, sininna tama-tama lebih. Jangan suka mencari kesalahan orang lain. Iya. Wala tajassas. Aja tapoji sappai jana, atassalanna rupa tauwe. Iya. Nasaba engka memang toje itu tauwe napoji ladde sappai jana padanna rupa tau. Iya, napoji ladde sappai. Iya, napoji ladde sappai jana padanna rupa tau. Iya, na tajassas, tajassas dalam aksen, istilah agama, agama itu sifat tercela yang bisa juga mengotori hati kita ini. Iya, narontoki atitta, narontoki atitta. Iya, ko engka tau poji ladde sappai jana padanna rupa tau. Iya. Bahkan makkeda malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau poji sappai jana padanna rupa tau yang suka membongkar aib orang, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang langsung membongkar aibnya. Iya. Nigi-nigi poji sappai jana padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala langsung bongkar tui jana. Iya. Bahkan ditambahkan dalam hadis tersebut, maka dia akan dihinakan dalam keluarganya. Ipakatuna langsung ko keluargana, dalam rumahnya sendiri itu engka ipakatuna. Iya. Makanya sini bahayanya ini sifat tajassus. Iya. Jadi mega tu rita ko tau, engka tau poji sappai jana tauwe. Tania bawang tau saliwengnge pakatuna. Namo tau ilalang pole, de tu nahormatiki. Iya, de nahormatiki. Lennye wibawata, yako engka baine napoji sappai jana tauwe, ipakariawi, ipakatuna ko lakkenna tu. Makkotoro sibalikanna ko engka lakke poji sappa jana, ipakatuna ko. Termasuk, yako engka indo poji sappa jana, ipakatuna ko anakna itu, de naihargai, nasaba magi makkita nanae makkeda makkoje pi sipana indoku e. Iya, makkoje pi sipana amboku e. Iya, jadi itu hilang wibawa. Iya, napakatunaki isa bolata. Iya. Makanya sininna tomatoa malebbiku ini yang menjadi perhatian, kemudian kita membersihkan hati ini. Bahkan engka nengka siddi wettu sahabat di waktu Umar bin Khattab, iye sahabatna pangulutta Umar bin Khattab, engka nengka siddi wettu nakkenre, nenreki palla'na tauwe, kebetulan pada waktu itu palla'na tauwe matanre. Iye, matanre palla'na tauwe, Pak, nasaba magai untuk melindungi wanita-wanita yang ada dalamnya. Matanre palla'na tauwe gangkana makkenre, iyaro sahabatna pangulutta Umar bin Khattab, iyaro wettunna makkenre, engka nita tau okkoro ilaleng bolae mabok minung inungeng mappewaju-wajue. Iye. Nitai tau okkoro ilaleng palla, ilaleng bolae mabok mi, aga senna, mi nasaba engka minung inungeng mappewaju-wajue. Iye. Gangkanna makkeda ilaleng ati dengan penuh semangat, meloka lao ri bolana pangulutta Umar bin Khattab, iya laporoi. Sipatuni aja lai hukum tau mappakkuewe. Sipatuni hukum tau mappakkue. Gangkanna sininna tomatoa malebbiku lettu ri bolana pangulutta Umar mallapor, makkeda, "Pangulutta Umar, engka naseng bali bolaku kero wedding ladang je hukungnge. Wedding ladang ni hukum. Kero mabok minung-inungeng mappewaju-wajue." Iye. Makkedai pangulutta Umar, "Tenro mita, kada ku bolana. Kada pekko caramu mitai." Kada, "Wenreki naseng palla'na, nainappa witai ko ri laleng mabuk." Nakkeda pangulutta Umar, "Iko amelo ihukum. Aga urusammu menreki palla'na tauwe? Iko awedding ihukum, ma aga urusammu? Sappai jana tauwe." Jadi begitu pentingnya sininna tomatoa malebbiku. Termasuk saya ingatkan kepada kita semua karena ini juga mulai tahun politik. Iya, ko biasa tauwe tahun politik seperti ini siterre ja tauwe. Iya, siterre ja, sisappar ja tauwe. Ya kongko ko tim sukses atau simpatisan dan sebagainya, deh. Kami ingatkan kepada semuanya, termasuk diri saya pribadi. Makkeda yako engka punggawata, engka bosta, maladde tapoji, yarega makkeda, aga senna tanggai makkeda makanja tau, makanja tau, makanja. Utausahakangngi, yako tappromosengngi, aja na jana balitta tapuppa. Aja na jana balitta tapompo. Usahakan kessinna punggawata tapompo. Kessinna punggawata tapompo. Nasaba magi sininna tomatoa malebbi tungka-tungka engka maneng kessinna. Iyanatu nasaba uppanna najana balitta ipompo, nasapparetti jana punggawata, iyaro balie. Nasaba magi iyaro punggawata tania malaika, engka mato jana. Iya, engka mato jana. Jadi, kalau kita mau hidup rukun dan damai, kalau kita punya, aga senna kita sebagai simpatisan, kita sebagai tim sukses, sikira-kira kessinna punggawata tapompo, tasubbui jana. Kessinna balitta tapompo, tasubbui jana. Iya. Inilah yang, apa namanya, memprihatinkan saat ini. Nah, termasuk pilpres, sipompo reja je tauwe wita media sosial, sipompo reja. Iya, pilpres saja seperti itu. Kalau kita memaklumi hal-hal seperti itu, lettu pemilihan kepala desa, bahkan lettu pemilihan ketua masigi sekalipun makkoro culena tauwe. Iya, kalau kita memaklumi seperti itu. Namo matu melo pemilihan ketua masigi, sipompo reja to tauwe. Iya, jadi usahakan kessinna na balie pompo, kessinna na punggawata pompo. Isubbui jana balie. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge sessalekku engka hadir. Nappani, menurut riwayat orang-orang soleh terdahulu, iye, tau makessing itu riolo. Maladde, Pak, maladde, Bu. Aga senna, manini. Pole ri iye, aga majae. Iye, bahkan narampe lalenna riwayat e, maka orang-orang soleh terdahulu itu, yako elei massidekka, Bu, massidekka. Nainappa millau doang ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, tennapodo mani ilalenna iye sessoe, aja lalo kasi, Puang, mupitanga jana silessureng sellekku." Iya, massidekka te millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya de naipitang jana silessureng, iya makkokko te datu tungke sappa. Iya. Magai nasidekka nasaba ipahangi makkeda iyako iruntui jana silessureng selletta. Kita menemukan kekurangan daripada saudara-saudara kita. Sesungguhnya itu adalah siksa bagi kita. Iya, sessami itu lao ri aleta. Iya. Kongkana tau pura iruntu jana, kita sudah melihat aibnya, samanna je de na tu melo tudang sibawa. Iya. Idi na bawang ko tu sibata tudangnge. Kongko salah sidi tabongkar aibna, iruntu jana, de na je tu melo sidappe. Ampe makkeda siksa, tennapodo aja kasi tapitanga jana ya. Aja kasi termasuk guru-guru kita. Iya. Aja kasi tapitang jana guru yang sudah mengajar kepada saya. Iya. Sininna tama-tama lebih kumana enrengnge sasallakku ke hadir. Itu masalah aib. Ilodong ri Puang Allah Ta'ala, e Puang. Cuma, maderri mi, Bu, aga senna, deto naisappa. Maderri memang napitangi Puang Allah Ta'ala secara tidak sengaja. Bagaimana langkah kita kalau seperti ini? Ya kuruntuki jana silessuretta. Secara tidak sengaja, de na yatungka-tungka, kebetulan iruntu. Idi mani bang, kita punya dua pilihan. Meloki ga taroi, meloki ga mamporangi. Itu hanya dua pilihan. Meloki taroi, meloki ga mamporangi. Tamani nangnge, okkoro wala yaghtab ba'dukum ba'da. Yako yitai jana tauwe, yako tataroi, itu stop di kita. Yako yamporangi, tamani menggunjing. Ibicarai jana tauwe. Jadi matingka-tingka tu. Ya, mappamula prasangka, kemudian, aga senna, mencari aib orang, kesalahan-kesalahan orang lain, kemudian membicarakan. Iya. Koni biasa ko bicarai, megani biasa tattamba, biasa tu takkurang. Iya. Makanya kita punya dua pilihan. Meloki ga taroi, meloki ga. Tetapi sepantasnya. Maderri mengka makkutana, kan, pekko ni pale polisi siba intalle tuli jami aja ro nasappai. Ah, itu beda konteksnya, Pak, di. Beda konteksnya itu, Bu. Memang iyaro polisi sibawa intalle tugasna memang sappa tau majai. Iya, tania, bukan masalah itu. Iya, jama-jamana itu tugas negara. Iya, makanya sininna tama-tama lebbiku ini. Pasaki sarekkuammengngi iwelaiwi. Iya, tawelai mencari kesalahan-kesalahan orang lain, kemudian menceritakan kepada orang lain, nasaba magai itu bisa membuat hati kita bisa bersih, ya ko iwelai, ya ke mappakko ini. Kalaupun kita kemudian tidak sengaja kita menemukan kejelekan orang lain, kita punya dua pilihan, sekira-kira ipilei iyaro isubbuni iyaga engkai irisseng, aja na yampora, pakko yamporangi, biasa tattamba, biasa tu takkurang. Itu gara-gara idi. Sininna tama-tama lebbi kumana enrengnge sasallakku engka hadir. Itu dosa, aib personal seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lettia ko dosa secara terang-terang, apa engka to tu tau biasa makkacubbumi madosa, engka to tau terang-terang aja madosa. Iya, terang-terangan madosa. Namo de naipau nissa manatto tau. Makanya sininna tama-tama lebbi kumana enrengnge sasallakku engka hadir. Itu untuk membersihkan hati kita. Sekira-kira iyaro yola. Pole ri siaga eganna lara. Kemudian yang kedua, wa a'malikum. Amala-amalata, amala-amalata. Nita Puang Allah Ta'ala. Sekira-kira ko tu mabbicara amala, kesempatan ini saya membagi menjadi tiga amal. Engka tellu amala, aja nasalaiki iye. Yang pertama, iyanaritu amala iya engkae simata najama manengngi tauwe. Termasuk massempajangnge, najama maneng tauwe. Kemudian yang kedua, masih masakkae, mappuasae dan sebagainya, itu secara umum itu dikerjakan oleh semua orang. Iya. Massikiri-sikiri, itu dikerjakan oleh semua orang. Tajama maneng iyaro. Iya. Yang penting aja tapasicampurui. Biasa tu tong kata massikiri jala, sikiri jala tu ceritana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magi ro nange, anu, nakro, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aja na fokus ni massikiri ri Puang Allah Ta'ala. Fokus ni maringera ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka sikiri napagurang le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Menjelang akhir hayatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, napagurungi, termasuk tomatoa engkae hadir, wedding tapake sikirina le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makanya Nabitta, "Subhanaka Rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Subhanaka Rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli." Jadi itu zikir yang terus dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir hayat. Bahkan makanya pangulutta Aisyah, iya ko purai massempajang Nabitta sallallahu alaihi wasallam di akhir hayatnya, itu yang terus dibaca, "Subhanaka Rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli." Nasaba memang parenta iyaro pole ri Puang Allah Ta'ala melalui surah An-Nasr. Itu diperintahkan Nabi untuk bertasbih. Subhanaka, mappoji-poji, Rabbana wa bihamdika, Allahumma, makkotoparo millau toba. Jadi, siaga eganna pappenyameng kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Iyanaro ampena isuro mattasabbe, isuro mappoji-poji. Kemudian isuro millau toba Nabitta sallallahu alaihi wasallam pole ri Puang Allah Ta'ala karena menunggu pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala biasa ladde te maddareke, Pak. Biasa ko, iya ko mariladangi ri Puang Allah Ta'ala, biasa ladde ni ko te maddareke, nasaba agi mettai pole paturunna Puang Allah Ta'ala, gangkanna muncul dalam hati kita atau dalam lisan kita kata-kata maddareke nacacca Puang Allah Ta'ala. Makanya isuroki, aga asenna, millau dampeng, beristighfar, "Allahumma ghafirli. Subhanaka Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghafirli." Kemudian sininna tau-tau lebbi kumanang rengi sesellekku ke hadirin. Itu amalan yang hampir semua orang melakukannya secara umum. Kemudian yang kedua, amalan yang kedua, aja taleppe pole yasengnge bermuhasabah diri. Iye. Introspeksi diri. Aja taleppe pole iye. Nasaba magi iya, kalau kita introspeksi diri, engka motu palla-pallata, engka pallawa-lawata, de tu silolona. Iya, de tu silolona kalau kita punya sikap introspeksi diri. Ternyata akkeda aga, kehidupan kita secara pribadi introspeksi. Kita sebagai keluarga introspeksi diri kita, sebagai suami, sebagai istri introspeksi diri kita. Karena bagaimana saya, sikap saya selama ini kepada istri saya. Maga jero sipa-sipakku ko beneku, maga jero sipa-sipakku ko lakkekku, maga jero sipa-sipakku ko tomotokku, maga jero sipa-sipakku ko silessurekku. Introspeksi diri. Iya. Pak, mega tau, mega tau, Bu, biasa. Kalau mappangajian makkoe, wi, hampir semua orang nonri maneng mi cau cabberu. Micang rama dan sebagainya. Magani lettu bola, de napaja mannoko. De napaja mannoko. Itu bisa itu, magi ja makessing ai saliweng, majaka ko ke laleng bola e. Majaka ko elona ambo anak, termasuk ini, bapak-bapak. Biasa engka bapak-bapak, wi, kalau kantoro, hampir newa maneng tau, wi, mabbicara, lettu bola itu, mi miceri indo anakna, tu mi miceri anak, ti macai bapak penadin. Itu bisa introspeksi. Iya. Jangan sampai ada yang salah di situ. Aja taleppe pole ri amalan mappakko introspeksi. Kemudian yang ketiga, yang terakhir sininna tau-tau malebbiku, inilah yang paling sulit. Jangan pernah kita lepas dari doa-doa kita. Iya, aja taleppe pole ri parillodotta. Inilah yang paling sulit yang mau saya sampaikan sininna tau-tau malebbiku. Parillodong. Iyana parillodongnge ini sangat penting sebagai bukti kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko marillodong mopi ta ri Puang Allah Ta'ala, itu bukti bahwa dia masih lemah. Iya, uppanna-uppanna de natana melo marillodong ri Puang Allah Ta'ala, itu bukti bahwa ada kesombongan dalam dirinya. Iya, arillodong ri Puang Allah Ta'ala, ilodongi. Iya, aja taleppe pole ri. Cuma maderri mi engka persoalan, biasa ni engka maddareke makkeda wi, taladda na marilodong makkoi wi. Ina de je nangka napakabul-kabul Puang Allah Ta'ala. Engka apa je janci na Puang Allah Ta'ala. Ala, ud'uni astajib lakum, ilodokko ri, iloko ri iya walekko. Mettani milodong. Iya ko engka gaga ilodong, mettani de nawere-werengi Puang Allah Ta'ala, bisa jadi wedding icek, bisa kita cek dalam diri kita, jangan sampai ada kesombongan di situ. Jangan sampai ada iri hati di situ. Jangan sampai ada dengki di hati kita. Jangan sampai ada dendam di hati kita yang bisa menghalangi doa-doa kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taparessa aleta. Makanya ri gurutta tau panrita napagguruki untuk menghilangkan semua ini. Kedengkian, rasa dendam, penyakit hati yang lain yang bisa menghalangi doa-doa kita. Aga napagguruang ri gurutta tau panrita, makkedai, doakan orang yang sudah zalim kepada kita. Doakan orang yang kurang ajar kepada kita. Doakan orang yang bersalah kepada kita. Inappa makkeda ka denre, Bu, makkeda marejjing. Marejjing. Tapi itu salah satu kuncinya. Ko meki palanya maneng ero sifat-sifat dendam yang ada dalam hati kita. Dendam yang ada dalam hati kita, iro. Doakan orang yang sudah zalim kepada kita. Doakan orang yang sudah bersalah kepada kita. Doakan orang yang sudah kurang ajar kepada kita. Iya, marejjing gampang mo ipau. Iya. Marejjing. Engka tau siriatiki, ilodongengi. Ada ipo tapinri dalle na ero tau siriatika. Iya. Nawedding to nangka kasi. Iya. Pabbalu-baluki. Maro balu-baluna iyaro tau iyewe masiriati. Tilodong kai Puang. Tanna podo tattambai rona balu-baluna iya bali bola. Marajji, Bu. Marajji, tetapi sini tama-tama lebihku ini. Appagguru lao pole ri anre gurutta tau passarekko rasa dendam, penyakit hati yang ada dalam hati kita itu bisa lenyap. Karena kenapa? Kalau kita mendoakan orang yang baik-baik, yako engkaki millau dongengngi tauwe makessing, maka anre gurutta tau doa kita itu akan terpantul kepada kita. Yako tillau dongengngi tau menre dalle'na, insya Allah napun riolo Puang Allah Ta'ala penre dalle'ta. Iyako tillau dongengngi tau madeceng, napun rioloki Puang Allah Ta'ala madeceng. Makanya, makkedai pasanna tau matoatta, upanna-upanna tau nailoreng tau maja, idi je jolo tu duppai jana. Iyako nailoreng tau madeceng, idi jolo duppai decenna. Idi jolo duppai decenna. Marejjimmi. Termasuk ni wali yako yulle pigau kita harus, tapi ini harus berlatih. Maksud saya wali, kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macawe di Puang Allah Ta'ala kulle pigau, tapi tidak apa-apa saya sampaikan. Yako de nairulle sisengi, imanya-manya toni ha. Iya, imanya-manya toni ha. Kita usahakan seperti itu. Sebab magai memang siddi amalang de nairulle sisengi itu. Tapi perlu kita tahu ilmunya. Engka nakasi di waktu matu kesempatan nairulle pigau iyaro. Sininna tau mata malebbi kumalang rangi sesallakong ke hari. Kita lakukan seperti itu, sarekkuammengngi doa-doa kita kepada orang lain itu bisa terpantul kepada kita, sehingga nalengi Puang Allah Ta'ala deceng sebagaimana yang kita doakan kepada orang lain, termasuk orang yang tadi membenci kita, orang yang zalim kepada kita, orang yang sudah kurang ajar kepada kita. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu ta'ala salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.